Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр. Малум тирвал, къе-пака чи гьукуматда кьиле физвай махсус операция тамам жез саки йис алукьзава. Чаз малум тирвал, чи ватанэгьлияр, чи лезги рухваяр, Дагъустандин халкьарин гадайри, рушари гьа и операцияда иштиракзава. Къе нубатдин сефер яз чи ватанэгьли Агъа СтӀалрин хуьряй тир Махсудан хва Арсен Садыкъов чаз мугьман хьанва. Къе чна кьетӀ авуна адахъ галаз суьгьбет тухун ва чи тамашачийрихъ галаз чи кьегьал рухва танишариз ихьтин фикир ава. Квез хвашкалди, куьн хтуй, рагъ хтуй лугьуз чна квез, гьелбетда, исятда физвай еке зурба вакъиа чи гьукуматда, чи вири халкьари гьисс ийизва, гьар са хизанди и кӀвалах вичин рикӀяй чӀугуна кьабулзава. Куьн, чаз малум тирвал, гзаф йисар я Россиядин армияда къуллугъиз, куьн Сирияда хьайи вакъиайрин иштиракчини я. Сифте нубатда чаз куьн и армиядиз, куьн контрактник яз гьикӀ акъатнатӀа, чаз малум тирвал, куьн и вакъиайрик экечӀна Уфа шегьерда, гьана контракт кутӀунна акъатна. Гьа и ихтилатар тӀалабда лугьун ачухдаказ. Чухсагъул, то, что вера, то, что встречатьна хъсандаказ, школада встречатьна зун, куьнени встречатьна хъсандаказ. Вуч лугьуда, контракт, сифте за срочка служитна внутренний войскара. Пензенской области, закрытый город я, Заречный лугьудай шегьерда служитна зун са йисуз. Гьанай хтана сифте гражданкада, гражданка за фикир хъувуна, служба служитьтӀа, служитьтӀа. Ахпа заз халуди, чи халуяр авайди я, халуди просто ам военный я, ада просто предложитьнавай тир, то, что ваз вуч хьайи къуллугъ кӀанзава, вуч хьайи жеда, кӀелдани или кӀвалахал кӀанзава. За лагьана, за фикир хъийида лагьана сифте са вацра къене, фикир гана, ахпа лагьай за кӀвалахал кӀанзава лагьана за. Гьи йисар я? Абур 14 лагьай йисуз. 14 лагьай йисуз адаз гайиди я. Ахпа зун ракъурнава военный частьдиз, Алкино-2, Уфа шегьердин къулав алайди я. Инженерно-сапёрные войска. Ахпа зун сифте должностда эцигна как водитель. Кьве йисуз, кьве йисни зуран къене зун водитель тир, Уралда алай тир. Ахпа эцигна зун на должность командира отделения, командира установки инженерных, инженерный, абур акъудзавай чка, разминирование установка авайди я. Вот, гьадал эцигна са пуд вацралай зун рахкана кӀелиз на должности командира отделения, как сапёр, как отделение, чтобы у меня ещё отделение жезвайди я, вот как сапёрный аваз. Ахпа гьана кӀелна хтана чун Сириядиз ракъурна. После учёбы. Сирияда чун почти кьуд вацра гьана хьана. Гьана чун сопровождение груза авай чаз, то, что как сапёр должен постоянно в главе стоять и разминировать. Са кьуд вацра гьана хьана хтана чун. Так, ахпа заз гана звание, после Сирии звание гана, сержантский звание гана заз хтайла, то, что за отличие. Ахпа гьана хтайла чун на учение, чи ротани дегиш хьана. Сперва была инженерная рота была, потом инженерно-штурмовая рота. Сейчас, 2019 годдилай кьулухъ инженерно-штурмовая ротада хьана зун. Уфада? После того чаз постоянно ученияр хьана, гьар йисуз штурмовой, инженерно-штурмовой соревнованияр хьана, гьар бригада, полкарихъ галаз. Гьанрани хьана первый, второй местаяр кьурай ава, третье место кьурай ава чи бригада, чи ротади. Гьана хтайла после этого ученияр хьана чаз, последнее учение чи 22-й годдиз хьана. 22-йдиз хтана чаз, ахпа мад ракъур хъувуна, короче, как учение было. Ракъурна, короче, чун после этого уже Украинадиз. Ва Украинада физвай спецоперация лугьун, махсус серенжем лугьузва адаз лезги чӀалалди. Гьаниз куьн мус фена, гьи вацра башламиш хьана, гьа ви лугьун хьи активный хьтин гьерекатар? Чун сифте язва, короче, ноябрдин 22-диз фена. Кьве варз гьана хьана, ахпа чун декабрдиз по отпускам рахкъяна чун са къад къуз. И кӀвалахар башламиш жедал куьн гьана? Отпускдиз ракъурна отдыхатьиз, 10 января чун, 10 января чун уже кӀвалахал атана, после 10-го, короче, рахкъяна, короче, сразу поезд, эшелоном, грузар, машинар яна, техника яна чун фейиди я. Гьана хьана чун где-то са вацра. Белгород авачир чун, са шегьерда авай, на границе стоял Белоруссии и России. Гьана ахпа чаз лагьана февральдиз, уже февраль атана, 24-й числоди экуьнахъ уже тревога атана чаз, уже сят 4-даз тревога атана. И чун по тревоге, уже тамар авайди, по тревоге чун къарагъарна уже талукьна чун в сторону в Черниговдиз фена чун, Чернигов патав фена чун. С февраля до марта гьана хьана чун. Чаз чизвайвал, сифте кьилера гьелбетда чал гзаф четинвилер азална чи кьушунрал, гьам яракьрин патахъай, гьам тӀуьнрин патахъай, кухнядин патахъай, за чиз ихьтин кӀвалахар хьана. Исятда алай вахтунда гьикӀ я, гьи къуллугъ жезва? Исятда авайдаз килигайла са кӀус хъсан хьана сифте, сперва хъсанзавачир, ну, тӀуьн патахъай са кӀус передовойда четин жезва. Отбиваться моментарни ава, акакьзавачир, то, что постоянно тӀуьнар гуз. Ахпа как уже са кӀус регьят хьанмазди, тӀуьнарни доставляться, яракьрин патахъай чаз ам хьайи туш, четинвилер хьайи туш, боеприпасар гьамиша хьайи чаз, чи къулав хьайи вахт-вахтунда. Гъизвай тир, тазвай тир, абур хъфизвай тир мад хкиз. Сапёрдин кӀвалахдикай рахан чун, чун ихьтин гражданский инсанар яз, гьам чаз ихьтин четин, гьар куьтягь ни хьайитӀани сапёр за чиз жедач, вучиз лагьайтӀа кӀевнавай минаяр я, гьабур алай чкаяр жагъурун, гьабур, куьне лагьайвал, куь гзаф ученийра гьадан чирвилер артухариз, гьабурун гьар жуьре минаяр. Гьабур за чиз вири куьне чирна, са-сад кьуна, вучиз лагьайтӀа гьазур жезва и жезвай кӀвалахрикай чи армиядин кьиле авайбуруз хабар ава. Виридаз хабар авач, конечно. Вот иниз гила атанвай мобилизованныйни ава чаз атана. И добровольцарни гзаф ава, гзаф лап добровольцар атана. Абуруз чизвачир, чизвайбурни ава, но абуруз хъсан чизвачир. Абуруз чна чирна уже на передовой, уже маленький инструктаж проводитьна и къалурна чна гьикӀ ийида, гьикӀ разминироватьда, гьикӀ заминироватьда. Куьн инструкторар хьиз хьанва? Чун как инструкторар хьиз хьанва, контрактникарни ава чахъ галаз, чи командирарни къвезвайди я. Командирни объясняться я, са бицӀи инструктаж авуна, гьабур къалурзава, ахпа ракъурзава, абур гьикӀ ийидатӀа. Абуруз разминироватьна, са бязи чкаяр, чтобы разминировать, проход ийизва абуру, очищаться пехотадиз. Авазва ещё чи кьве группа авайди я, заминироваться абур ава. Физ къвезвай. Куь сифте физвайбур за чидай гьал, кар алай кьушунар къведалди куь сифте физва чил михьиз, тушни? Михьзавай чкаярни ава, михьна авуна, чи потеряяр хьана, гзаф потеряярни чаз хьана чи частуна, ахпа раненарни гзаф хьана, основной раненар хьайи потеря чаз мастар ахцигдайла хьана, гзаф четинвилер хьана чаз мастар ахцигдайла. Абуруз аквазва гьина къведатӀа, гьина уже заранее чир жезва. Исятда лугьузва, цӀийи жуьредин дяве лугьузва, коптерар, дронар ишлемишзава. Гьабур гьикӀ, сифте вучиз лагьайтӀа чи гадаяр вердиш тушир ман гьахьтин дявеяр тухуниз. Вучиз лагьайтӀа им сифте хьанвай ихьтин ягъунар я, за чи Сириядани ихьтин кӀвалахар хьайи туш. Сирияда ва квадрокоптерар, абуру гранатар гадарзава. И исятда авай квадрокоптерриз абуру гранатарни ава, гадарзава, ещё абуру координата сниматьзава, чун гьина алазва акурди, уже координатар чир жезва, по координате артиллериядиз передаватьзава абуру, ахпа артиллерия чал уже агакьарзава уже чпи фугасный зарядар. Аскеррин, солдатрин, лугьун хьи, руьгь гьикӀ я, вучиз лагьайтӀа исятда дяве гзаф ихьтин гьар жуьре фена ман. Сифтедиз килигайла исятда чи агалкьунар артух я. Исятда духди патахъай гадаяр гьикӀ ванзава, табдача сифте кичӀевал жезва, сифтевал кичӀ жезва, пока чир прилётар абур таквадалди, снарядар кичӀвал жезва, ахпа уже привыкать жезва инсанар. Вердиш жезва дяведи. Вердиш жезва, уже нормально жезва. Сифте кичӀ, в любом случае, кичӀ авачир инсандиз, инсанди дуьз лагьайтӀа гьисабзавай туш, кичӀ хьана кӀанзавайди я, чтобы реакция хьун. Инстинкт. Самосохранение. Чи гадаяр авани, чи гадаяр, чи ватанэгьлияр, чи районра лезгияр, заз чиз ана лугьудайвал, боевое братство, заз чиз са кӀвалахар гьана генани гьисс ийизва. Авазва, ну, лезги, чи лезгияр только заз зи батальон, ну, зи частуна са лезги ава. Гьам начальник медицинской службы я, ам язва чаз ближда. А так, ахьтинбур авач, Дагъустанда ава са пуд-кьуд кас ава чахъ галаз, но абур по каждый своё направлениеда. Арсен стха, и чкадин халкьари гьикӀ кьабулзава чи солдатар? Чи са бязибур авазва, хъсан кьабулзава, то что чун атана шадни ийизва, са бязибур ава, шад я, чун атана лугьуз акурди. Са бязибур авазва, негатив, са кӀусни негатив авазва гьа патахъай. Основной негатив абур беженцар я, абур патарай атанвай Западной Украинада, гьабур ава. Ну, абуру особо къалурзавач, чеб катмайбур и так аваз ахьтин инсанар, то что негатив лап абур. Заз чиз куьне пленда кьурбурни квез акуна, гьабур бендерар лугьун ма чна гьабуруз. Гьабурукай советрин девирдани, чи девирдани чаз чизвай гьабурукай къан рахадай тир, гьабур чи гьукуматдиз акси халкьар яз, гьабур гила чазни гилани аквазва, гьахьтинбурни квел гьалтна заз чиз. Пленныйяр гьалтна, бандеровцар вилик гьалтна, зал гьалтнач, чебурухъ галаз гьалтнач, ВСУшникар гьалтзава, гьабур сразу схватитьна, уже спецгруппадив рахкурзава чна, гьабуру допрос принимать ийиз, допрашивать ийиз, гьабуру кьиле тухузва. Кьиникь рахан вязи исятда интернет еке шей я, гьар жуьре исятда чаз чизвайвал вири Западдин гьукуматдин СМИ-ри гзаф кӀвалахзава чи Россиядин агьалийрал таъсир авун патал. Гьар жуьре ихтилатарзава. Гьадан жигьетдани вуч лугьуз жеда? Кьиникь патахъай гьикӀ лугьузва, са кӀус авазва потери, без победы не бывает, но авазва кьиникьарни. Гьабурун патани ава, чи патани ава, но исятда гьабурун патай основной чӀехи пай гьалтзава чал польский патай, полякар ава, и ещё редко гьалтзава ещё америкосарни гьалтзава, абурун флагар ава. Ну, ам чизвач америкос яни, ну, флагар абурун каскайрал жезва и нашивкаярни жезва американский. Основной гьалтзава абур чӀехи пай ВСУшникарни я и полякар гьалтзава чал, кьейибур и всё. А чибуру потери патахъай по-разному жезва. Потери в любом случае жезва, когда наступление. А оборонада са кӀус регьятзава. Исятда чаз аквазва чи каналра, чи гьукуматдин официальный инсанри лугьузва, гьакӀа Западдин политикар рахазва, абуру яракьар гун артух жеда лугьузва, танкар, залан танкар, артиллерийский установкаяр, заз чиз вири и кӀвалахрини са тӀимил кьван чакни къалабулух кутазва, куьне къуллугъзавай ксарикни къалабулух кутазва. Ида чи руьгьдиз гьикӀ таъсирзава? Чи патай, чи командиррин, чи къенепатан гьиссер гьихьтинбур я? Чаз абуру чпи гьикьван вуч лагьайтӀани, вуч яракь хьайитӀани, чаз чибуруз кичӀевал авач а патахъай. Чални хъсан танкар исятда цӀийи танкар хкана, чаз 90 танкар гъизва цӀийибур, 70-каяр ава, 72-каяр ава, модернизированный абур ава, 72-каяр. Эскибур авач виликдай. 80-й, основной исятда авайбур 80-й и 90-й акъатзава уже, йива-йивачди. Чаз гила обещатьна, короче, цӀийибур Арматар акъудна лагьана. Исятда Армата испытатьзава, гьикӀ жеда, гьикӀ вуч жеда. А так 90 танк хъсанзава. Абуру Леопарддихъ галаз, скорее всего, вилик гьалтнавач абур. Гила исятда абуру хкана, дуэлриз экъечӀна, экъечӀзава чидач, а танкистриз лап интересный жезвайди я, са бязибуруз физвайди я. Смело танкистар авай хьтин, хъсан танкистарни ава. Армияда чи дагъустанвийрикай, чеченрикай гьихьтин фикирар ава? Чеченар, дуьз лагьайтӀа, зал зи направлениеда гьалтнач, только по пути гьалтайди я зал, в сторону, когда Запорожской областиз гьахьайла, Запорожской областьда кьве недели хьана ана. Гьа направлениеда чи дагъустанарни ава и чеченар ава. А Луганский, Донецкий направлениеда только чи войскаяр ава, центральный войскаяр ава гьабур. ЯтӀани вун авай чкайра чи гадайрикай гьихьтин фикир ава, мнение гьихьтинди? Мнение гьикӀ лугьузва, атайла хъсан встречать абуру. ТӀуьн кӀандани, яд кӀандани, ксудай чка авани, сразу встречаться гадайри, квез вуч герекзава, квез постоянно спрашиваться. Как, не то, что как зун дагъустанви лагьана жуван земляк, захъ галаз са татарин авайди я, татариндихъ галаз зи подчинённый я. Сад хьиз ам ийизвайди. Мавай тоже зун авач, встречать хъсан ийизва абуру. Вун гьи чкайра хьана, гьи, лугьун, гьи шегьеррин патарик хьана? Шегьер, зун почти, можно сказать, вири шегьерра хьана, как разминирование тухванзава зи установкадал. Запорожье патахъ хьана, ГЭС алай чкадал атанва чаз. Гьана недели хьана зи. Ахпа гьана оборонада аваз акурди, зун направлятьна, короче, через вертолёт, тяжёлая техникани галаз зи, Донецкдиз. Донецкдиз чун вертолёт аваз хтана Луганской областдиз, гьаниз фена чун. Исятда последний дислокация хьана зи, арабир жезва Северодонецк жезва и Старобельск городда авазва, шегьерда жезва. А городда жезва. Основной только Луганский, Донецкая область жезва. Ваз лугьун хьи, кьве дяве акуна. Сириядани акуна, исятда физвай амани. Тафават авани гьа гьерекатра дяведин? Авазва разница, чӀехи разница ава, гьана са кӀус гьикӀ ихьтин дяве авачир, ихьтин дяве акур туш гьана. Гьана авайди стрельба, ну, тӀимил авайди. Основной только йифиз я гатӀунзавай тир стрельба, юкъуз авай тушир. И сравнительно хьайитӀа гьанин ини гзаф разница ава, Украинада лап четин я, гьана ша дяведин патахъай. Мад муькуь дявеяр заз акунач, но заз чидайдалай кьулухъ, то, что лап дяве чӀехи Украинада хьана. Сара, Арсен, заз чиз ихьтин са суални талгьана жедач, заз чиз, дяве куьтягь хьанвач, мумкин мадни эвер гун. хъативилер гуьзлемишзава, вучиз лагьайтӀа аквазва чаз гьерекатар гьихьтинбур ятӀа. На вун цӀарай, вацӀарай экъечӀнавай кас яз, чи диде-бубайриз, жегьил гадайриз, мумкин, къенлай кьулухъ мад эвердайбуруз, гьабуруз ви патай меслятар, теклифар лагьана кӀанзава. За икӀ лугьузва, садазни такурай ихьтин дявеяр чи аялриз, чи рухвайриз лугьудайвал. Дяве четинвилер ава, четинвилер в любом случае авайди я, са кӀус сдух хьана кӀанзава. Если чи гьукуматди эверзаваз хьана хьайитӀа, куьмек чаз герек къвез жеда. Чун куьмек галачиз хьайитӀа, чавай са кӀус лап четинвилер ятӀа, кӀеверин ятӀа. Самое главное, кичӀ тахьуй, турай къвезвай инсандиз, добровольцар чи патара, Башкирия патара лап гзаф ава. Чи патара за гьелелиг дагъустанвияр чи патаз акъатзавач. Диде-бубайриз лугьуз кӀанзава заз, переживать, конечно, в любом случае переживать ийида. Вот. Бес гьабурун куьмек галачизни, гьикьван вуч лагьайтӀани, рикӀиз тӀар жезвайди я, гьар жуван велед я, жезвани 20-21 йис хьанвайбур, лап молодой гадаяр ава, ахъайиз кӀан жезвач, уьмуьр такур инсанар гзаф ава. Чун гьаналди килигна акъвазна кӀанзавач, если желание аваз хьайибур атурай, если авачиз хьайитӀа, гьикӀ лугьузва, гьар жуван гьина чир хьайитӀа, вичин профессия лучше мобилизациядик атурди, вичин профессиядай атайтӀа лучше жеда. А так пехотадиз ракъурзава, пехотада са кӀус четинвилер ава, лап гзаф четинвилер авайди гьана. РикӀин михьивилелди лугьуз кӀанзава то, что сабур, самое главное, диде-бубайриз сабур, мукьва-кьилийриз, то, что чнани переживать ийизвайди я, чнани хизанар авайди я. Чна хизанар, зи хизан зазни авайди я. Квез вужар ава? Заз са бицӀи аял авайди я. Зун ещё дяведа авай тир, заз бицӀи аял, зун дяведа аваз хьанвайди. Уже кӀуьд варз хьанвайди я, зун кӀуьд вацран къене гила только кӀвализ хтанвай. Зун акунвай тушир. Фикир постоянно кӀвале авайди я, бицӀидални, жуван родительдални, гьар сефер связьдал къачурла, за кӀвале авайбуруз зенгер ийизвайди я, связь авайди я, жезвайди я, связьдал жезвайди я. Моментом жезвач, ахьтин моментар жезва, связь вообще жезвач. Ихьтин са суал хгун хьи, связьдик рахайла алакъаяр. Ина квез зенгер ийиз чка жедани, гьам лугьуз хьи, абуру зенгер кьазва, абуру перехватчикар, гьахьтин ихтилатар ама. Гьавиляй чна гьар кткана зенгерни ийизвач. И кӀвалахдин патахъ вуч лугьуз жеда? Зенгерин патахъ лучший случай фейи инсанди вичи авуртӀа хъсан я местный сим-картада, желательно местный телефонда авуртӀа хъсан я. То, что абуру перехватываются сразу российские сим-карты и по телефону чирзава. Зун, за зенг ийизвай моментар жезвайди я, когда безопасный моментар хьайи моментда, са кӀус яргъахъди акъатайла фронтдилай, зенг ийизвайди кӀвализ, всё, хъсанзава, вири тӀуьн ава, вири ава, нормально ийизвайди. А так, чи сим-картада вообще герек авай туш зенгер авун, жуванбурни подставляться, жувни подставляться. Сифтеда фейила гьахьтин гадаяр хьана, кваз кьатӀ тийидай гадаяр гзаф хьана, то, что абур кьадай туш, кьадай туш. Зи кӀвалахал са шумудаз зенг авуна абуру, то, что пленда гьатна лугьуз. Сифте подходда и кьейибур лугьузва. Тапарар ийизва? Пул кӀандайбур ахчу атана или обмен ийидайвал. Авачир абур чахъ галай тир гадаяр, чпи кӀвалериз гьахьтин зенгер авуна ялда. После этого чи командир лагьана, короче, телефонар тура, тем более андроидар вообще герек авай туш лагьана. Если кьазваз хьайитӀа, простой телефонда, простой телефонда зенг авуна, са 5-10 минут рахана, гьаналди телефон хкудда передовойда. так сразу захватываться абуру чи сеть. Вун отпускадиз хтанвайди, заз чиз, хъфидай вахтарни алукьзава. Зун хъфин уже, са кьве йикъалай уже хъфидайди я, уже зачастуниз отметка авуна, сразу уже передовойдиз физва. Сагърай, Арсен, сагърай, чна умуд ийизва гъалибвал, чаз кӀанзавайди анжах гъалибвал я, чун гъалиб жедайди я, чун адахъ инанмишни я, чаз маса чарани авай туш, ни вуч лагьайтӀани гъалибвал чаз жедайди я. Ва чна мад сефер умуд кутаз кӀанзава куьн гьикӀ и сефер хтанатӀа, гьа дявени акьалтӀарна, гьукуматдин наградаярни чаз аквазва, чи тамашачийриз лугьун, Арсен стхадиз Георгий Жукован медаль ва разминирование авуна ва Сирияда иштирак авуна, гьукуматдин патай ганва, инал чи вилик квазва ихьтин наградаяр. Абур гьелбетда наградаяр патал тухузвай туш и кӀвалахар. Ваз сагъвал хьуй, вун сагъ-саламат яз жуван хизандин, балайрин патав хкведай йикъар хьурай. Сагърай. Чан сагъ хьуй.